nawr te, gan bod hi'n ddiwrnod Santes Dwynwen, fori, ni yma gan gwesteion ni yn dathlu, gyda cwiz bach Rhamantus. Chi barod, boys? Barod. Reit, mae dyn ni 2 dîm fan hyn, Leri a Rhydian. Ie, helo. Chi barod? Ydw i'n cael gwrando? Helo, neis gwrdd Ie, Leri. Ydyn ni'n romantis fi gilydd. Dyn ni'n edrych yn gwybod. Ti'n clywed yr atebion Ie, yma? ti'n cael Na i atebion dynnu yn hwn i ffwrdd da, felly... Oes y trefn, dyn ni'n mynd, cymryd yn dechrau. Bethan a Ows ar y tîm arall. Nawr, gadewch i ni weld os ydych buzzers chi'n weithio. Dim. Reit, fi'n chi gweld y gwahaniaeth. Os chi'n ennill y chocolate na yn y blaen. O, waw. Byrlymus, byrlymus. A'r gys yna chi'n neud yw ateb gymaint o gwestiynau iawn a phosib. Reit, Oce, ie. Fi'n deall y rheolau. Fi'n gweld bod ti'n deall. Good, Good. Cwestiwn cyntaf. I ba ynys aeth Santes Dwynwen i fyw? Llanddwyn. Cywir! Yes! Am bwynt bonus, eich chi'n gwybod beth ydyn nhw cariad Santes Dwynwen? Na, Na, sori. meilon yw enw. O, ni'n gwybod yna. Dim cyflenni o Na, chi ffili. So, 1 pwynt i chi fyna. Cwestiwn 2. I'r mil agosaf, faint o funudau mae person cyffredin yn gwario yn ystod ei bywyd yn swsio? Ti oedd gynta. O, wedyn ni, sy'n debyg i ti ni, yna fe. 30,000. 30,000. Beth am y ti chi, tîm draw fan hyn? Lot. Yn fwy, ie, yn fwy. 50. 50,000. Leri, ti sy'n gywir. O. 20,160 i fod yn union gywir. Iawn. A ti'n bell i ffwrdd? 10,000 i ffwrdd. Pwynt i chi. Ie. Yn ôl pob tegbig, mae dynion sydd yn rhoi sos i'w gwragedd/partneriaid yn y bore yn byw am faint o flynyddoedd yn hirach na'r arfer. Wow, mae yna ddewis. Oce. 5, 1 neu 10. Reit, Leri. 5. cywir. Da iawn ti. Chi'n... Rhamantus? Ydych. Ydych ni'n siarad o'r Dim Na, ddim gyda Dim gilydd. gyda'r gilydd. Na. Ond allan ni drial, e? Exclusive. Allan. Waw. Reit, nawr i symud ma. Ia, diolch. Ydy eich partneriaid chi yn rhoi cysan i chi yn y bore? Wel, os ydyn nhw, gawn ni weld nawr. Reit, edrychwch ar y llun yma. Enwch y cwpl Cymraeg enwog. Fi'n gwybod. Rydian? Efe Catherine Jenkins a Gethin Jones? Y fe, gawn ni weld. Ie. Iawn! Pwynt arall i tîm chi. Oce. Ni gyd wedi clywed am cwplau enwog yn cael ei enwau wedi cyfuno. Brangelina. O, mae mor tragic, ydw e. Ydych chi ddyfalu pwy yw'r cwplau hyn? Rwsi. Roger a Lucy. Cywir? Roger a Lucy Owen, no. Siaf. Charlotte a Gavin. Iawn! Mae'n i bwynt. Mae'n dangor iawn am spello. Un arall, Rusty. Russell Brand a Katy Perry. Cywir! Felly 2 i chi a un ochr yma. Cwestiwn 6. Chi'n un dda iawn ar ochr. Mae'n y brofiad ych chi'n amlwg. Mae Gavin a Stacey yn bellach yn gwpl enwog. Pwy oedd yn chwarae rhan yn Cylbrin yn y gyfres? Rwydd. Rob Brydon. Cywir. O, hwnna'n un rwydd. Mae pawb yn cofio Cilla Black yn cyflwyno o'r rhaglen Rhamantus Blind Date. O, ni'n joio'r rhaglen yna. Treni bod e ddim yn dod nôl o fe. Ond beth oedd enw y person oedd yn gwneud y troslais? Over A Graham! Cywir. O, chi'n neud mor dda. Come on, misio chi. Dylech chi fod yn gwybod. Fi yn meddwl bod cael chwiban yn bach. Gewch chi ni nes yma. Ar afach. Gewch chi ni Chi nes erioed wedi bod ar Blind Date? Swyn wedi? Na, dis i'n agos i fod yna fe. Ar y rhaglen? Ia'n gofio. Ni wedi gweud y stori, dy ti fod yn gwrando. Mae Hugh Grant yn enwog yn actio mewn sawl rom-com. Ond ym mha ffilm wnaeth Hugh Grant chwarae rhan y prif weinidog. O, hwnna'n rwydd. Love Actually. Cywir! Sion y gyfarchiadau mawr. Nawr ti sy'n ennill y chocolate. Age? Wow. Reit. Maen nhw mewn. A chi sy'n ennill? Nawn ni rannu. Newch chi rannu. Agor nhw dy Rhydian. O, na fe. Diolch yn fawr iawn. Gwerth yn lan, diolch yn fawr iawn. Mae'n gyfarchiadau mawr i chi. O'r y teg i chi am drial, yn Na'i yw'n rando nawr. Galed iawn. Rwy'n agor nhw de. Na'i rando nawr. Na i agor nhw. Pidwch agor nhw. Maen nhw'n Oes, mynd oedd yn mynd o'r llongyfarchiadau mawr iawn Ti'n mynd o'r siop, nag e? iawn i chi.